Ӕрыдойнаг Гӕззаты бинонтыл цы намонд хабар ӕрцыд, уый республикӕйы цӕрджыты сагъдау фӕуагъта. Сӕ кӕстӕр лӕппу Сослан ӕфсады уӕвгӕйӕ амард. Гӕрзифтонг тыхты рӕнхъыты ӕрлӕууыд июлы, службӕ кодта Наро-Фоминскы. Уыцы, уыцы рӕстӕг фӕрынчын, фӕлӕ ӕфсӕддон хайады разамонджытӕ ацы хъуыддагмӕ сӕ хъус не рдардтой. Лӕппуйы дзӕбӕх кодтой йе фсӕддон хӕлӕртты, фӕлӕ низ басӕттын сӕ бон не сси. Хъыгагӕн, Сосланыл йӕ хур баталынг. Не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта, арвы цӕф кӕуыл сӕмбӕлд, уыцы Гӕззаты бинонты. Неужели это с нами случилось? Фыны цыма адӕймаги афтӕ дӕн, фыны цыма стӕм афтӕ неожиданно. Чындзӕхсӕвмӕ цӕттӕ кӕнай мӕ дӕ цард афтӕ рзила. Уый ӕнцон у мадӕн. Нӕдӕр азтӕккӕ нӕ зонын, дарддӕр куыд цӕргӕ у, уый. Нал ӕй зонын, ницуал мӕ хъӕуы, для меня жизнь остановилась. Гӕззаты Валентинӕ мӕ нудӕсӕм октябры йӕ кӕстӕр фырт Сослан нал ис, зӕгъгӕ, куы ӕрбадзырдтой, уӕд йӕ зӕрдӕ дыууӕ дихы фӕцис. Ӕвзонг лӕппу фӕмард йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Сосланы хистӕр ӕфсымӕр Алексейӕн йӕ зӕрдӕ фыццаг бонӕй нырмӕ ӕхсайдта йе фсымӕрмӕ. Ӕфсӕддонтӕн официалон ардбахӕрд дӕр нӕ уыд, нӕ сын сарӕзтой ахуыртӕ дӕр. Быдыры, дам, сахуыр уыдзыстут. Ахӕм уыд разамынды ныхас. Фӕлӕ быдыры ахуыртӕм ацӕуыны рӕстӕг дӕр цалдӕр хатты аиргъӕвтой. Кӕддӕр ӕм бахӕццӕ сты. Цы полигоны ӕрбынӕттон сты, уый Сосланмӕ худӕг фӕкаст. Йе фсымӕрӕн дӕр ма йӕ радзырдта. Мӕ мын ӕй уым дзырдта, мӕ, дам, дзыхъхъыннӕуӕг лагерь, дам, нӕм и немыцты конд, дам, уым. Ӕрмӕст, дам, дзы дон нӕй, ӕви мын рахъаст кодта. Хӕринаг, хӕринагӕй хъармӕй никуы рахъаст кодта, ӕрмӕст, дам, нӕм дон нӕй. Нуӕзты дон нӕм, дам, дӕттынц ботлаты мидӕг. Уый йеддӕмӕ хины хсӕн бынат, дам, дзы нӕй. Ахӕм уавӕрты лӕппу фӕрынчын. Ӕфсӕддон хайадмӕ куы рыздӕхтысты, уӕд Сосланӕн йӕ тӕвд хӕрдмӕ ныццавта, ӕппыныдзух йӕ сӕр тынг рыст. Дзӕбӕх та йӕ йӕ хӕлӕрттӕ кодтой, сӕхи тыхтӕй. Хайады разамынд ӕм афтӕ дӕр хӕстӕг не рбацыд. 16 октябры Сосланы хӕлӕрттӕ Алексейӕн фехъусын кодтой йе фсымӕры уавӕры тыххӕй. Алексей йӕм ӕвӕстиатӕй атахт. Госпитӕлмӕ бахӕццӕ ӕмбисӕхсӕвмӕ ввахс. Реанимацион хайады цъиуызмӕлӕг дӕр нӕ баййӕфта. Уый ницы, фӕлӕ дзы рухсы цъыртт дӕр никуыцӕй калд. Кусӕнуӕттӕй иуы дохтыры фынӕйгӕнгӕ ссардта, райхъал ӕй кодта, йӕхи йын бацамыдта, бамбарын ын кодта йе ссыды сӕр. Дохтыр йӕхи загъдгӕнӕг скодта, ӕддӕмӕ дӕр ма йӕ тӕрын райдыдта. Уый нӕ, фӕлӕ ма пъӕлицӕмӕ дӕр фӕхабар кодта. Уыдон куы рбацыдысты, уӕд дохтыры взаг дӕр райхӕлд. Фӕрсын, ме фсымӕр цӕмӕй рынчын у, цы кӕны, уый ма мын зӕгъ, бамбарын ма мын ӕй кӕн. Ес ма мӕ хынджылӕг кодта, ахӕм ныхӕстӕ фӕкодта. Мӕлӕтдзаг, дам, у де фсымӕр, афтӕ мын бакодта уырыссагау. Цыма йӕм худӕгау касти ӕви хуызӕн. Йын фӕтыхстӕн ма дзы фӕрсын, цы йӕ хъӕуы, цӕмӕй мӕ бон у фӕкӕсын. Ӕмӕ та мын афтӕ бакодта, о, дам, Штатты, дам, ис Америкӕйы дзӕбӕх клиникӕ, Израиль дӕр, дам, ис дзӕбӕх клиникӕ, уырдӕм, дам, йӕ кӕмӕн дам, дын уым схос кӕндзысты. Ер тызмӕг дзурын мӕ нӕ фӕндыд, йемӕ уӕддӕр дохтыр у. Мӕ разылдтӕн, мӕ рацыдтӕн. Дохтырты иртӕстытӕй рабӕрӕг Сослан менингитӕй кӕй фӕрынчын. Лӕппуйы хуылфыдзаумӕттӕ низӕй нал бӕззыдысты, ӕрмӕст ма йӕ зӕрдӕ ӕмӕ йӕ уыргтӕ куыстой. Алексей фырадӕргӕй ӕххуысмӕ кӕдӕм нал фӕсидт, иу ахӕм нал баззад. Йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыд Паддзахадон Думӕйы депутат Мӕхъиты Зураб. Йе руаджы госпитӕлмӕ уайтагъд ссыдысты Бакулев ӕмӕ Вишневскийы номыл клиникӕты дохтыртӕ. Куыд загътой, афтӕмӕй, дам ӕй раст дзӕбӕх кодтой. Фӕлӕ Сосланы фсымӕрӕн зӕрдӕлӕууӕн ныхасӕй ницыуал загътой. Низджынӕй, дам, ссыди полигонӕй. Мастӕй менингококковый инфекци воздушно-капельный путем. Мӕ, дам, лӕуцы низ бахӕцыди. Мӕ низджын кӕй уыди, уый тыххӕй йӕ ацы вирус тагъд бахордта сосы. Мӕ уӕгъд нал суагъта ӕртӕ бонмӕ уатон фӕци. 19 октябры сӕумӕрайсом Алексейӕн йе фсымӕры адзалы тыххӕй фехъусын кодтой. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕфсӕддон хайады разамынд бинонтӕн суанг тӕфӕрфӕс дӕр нӕ ракодта. Гӕззаты ныр дӕр ма дисы фтауы, зӕгъгӕ, Алексей уым нӕ балӕууыд, уӕд цымӕ кӕд базыдтаиккой сӕ кӕстӕры сӕфты хабар. Ӕфсӕддон хайадыл цыма ницы рцыд, афтӕ дардтой сӕхи. Алексейы курдиӕттӕм та хъусгӕ дӕр нал кодтой. Ныр Сосланы ныхӕстӕ йӕ хъустыл ноджы арӕхдӕр ӕмӕ ирддӕрӕй ауайынц. Госпиталь фӕзиан и Подольскы. Уым, дам, проверкӕ кӕнӕм. Ну и сыл ӕмбӕлы, адӕймаг куы фӕзиан вӕййы, уӕд дзы ӕмбӕлы сыл проверкӕ скӕнын. Дохтырты бафӕрсын, цӕмӕй рынчын уыди. Мӕ уыцы хъуыддаг кӕнынц, уыцы куыстыл архайынц. Фӕлӕ мӕ заявленийы тыххӕй нӕма сӕ хъус дӕр ничи рдардта. Нӕма нын дзуапп нӕ радтой мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ныртӕккӕ Гӕззаты Сосланы амӕлӕты фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Бинонты рыст зӕрдӕты гӕзӕмӕ ныфсы цъыртт фӕзынд, аххосджынты кӕй бафхӕрдзысты, стӕй сын се намонды хал кӕй ничиуал ахӕрдзӕн, уымӕй. Брытъиаты Феликс, Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Аланӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.